Убастабыллаах Ньургуйаана Ивановна, эйигин ис сүрэхпититтэн бу үөрүүлээх төрөөбүт күҥүнэн ититик истиҥник улуус салалтатын, тус бэйэм ааппыттан, дьиэ кэргэним аатыттан эҕэрдэлиибин. Биһиги эйигинэн үрдээн киэн туттабыт. Эн бу Амма улууһун землячествотын үрдээх үчүгдүк салайаҥҥын, бу сылларга барытыгар көхтөөхтүк кыттан, Аммалар ааттарын ааттатан кэллин. Бэйэҕэр куруутун маннык күлэ-үөрэ, куруутун дьоҥҥо холобур буола сырыт, доруобуйаны баҕарабыт, ситиһиини баҕарабыт. Уонна баҕарбыт баҕан барыта туоллун, өссө биирдэ илиитин эҕэрдэлиибин. Ытыктабыллаах киэн туттар күндү киһибит Ньургуйаана Ивановна, эйиин бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн, төрөөбүт күҥҥүнэн Болугурун дьонун-сэргэтин аатыттан уонна бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Амма түмсүү тутаах киһитин Үрүҥ дьиэбит үрүмэччитин, хара дьиэбит хараҥаччытын, Амма дьонун араҥаччылыыр ахтар айылыһыппытын, бар дьонун эҥэрдиир эдьээн иэйэхсиппитин, көмүс түөстээх күөрэгэйбитин, алтан түөстээх далбарайбытын, көрдөр харахпыт дьүккэтин, көтүрдэр тииспит билэтин, Уйбаан кыыһа Ньургуйааныны күн сирин көтпүт, күөх окко үктэммит кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн тураммыт, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Аммабыт түмсүүтүн биир тутаах киһибитин Ньургуйаана Ивановна төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-синник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын тус олоххор дьолу-саргыны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри уонна бу маннык курдук биһиги дойдулаахтаргын биһигитини түмэн, сүбэ-ама буоларгар, бииргэ буоларгар уонна биллэн турар кытаанах доруобуйаны.